Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 9, versikulo 6. Mabindisyonan tinaimbag a tao, ti sao tinadangkes, abungan na tinaranggas a katatao na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Wan, Joan, gatangan yun daytoy daga, nga asidag dito'y nagsaadan ti balayaw. Ilakok, takasapulak ti kwarta. Sige man nga rod, nanadig na. Ibagak ka nila kay ko inton umawag. Imbes nga ilakok iti sa balay. Da kayo laangan, taam-am mo kayaw. Nagronakan ka, tanasingpet ka. Sige, nana. Takasaritak to nila kay ko. Plano mi talaga ti gumatang iti daga. Tapag patakdaran mi iti balay, kan pagmulaan iti natang. Ay, wan, balasang ka. Ala, gatangan yon ti dagak. Nangag ko ti saritaan da mamakan Joan. Agatangan ka no da Joan ti daga ni nanadig na. Ket, anya ko manugatangan da. No kumada trabaho, di data ko matimanggatang. Pagpatakturan tay tinapinta sa balay. Dalang aruden da ito'y tawidak to kini mama balay. Sa bagay, jak kayat ti paatiw ka ni Joan. No adda balay na, rumbang nga damot balay ko. Anya ka di da ito'y linuto masidaan Joan? Nag-upgad? Kayat mo ka di ang madadaal ti salon at mi? Gapo iti kastingar aramidam, ha? Nangruna ka ni mama, tahay blood. Kasano an naapgad? Kat jak pa inasinanday talutlutwag, manang. Ulbod! Awan serbem nga agigyan di ti balay. Ala, baliwam ti aglutoy ti sidaan. Anya? Kan laglagi pa ma, di mo kaapgadan. Ditakan. Kasano ngay an naapgad daytoy sidaan alutlutwag? Kat jak pa mat inasinan. Nakibyangan naman siguro to'y lutlutwag. Inggagara na nga inasinan iti ado. Tapno gumura kanyak ni mama. Hoy, da kayo adwa. Saan kayo ang makigiddan kada kami kada mamaamangan? Da kami kadi iti anak ko ti ibagbagam, manang Angie. Alakit din. Tumakder kayon nga agina, Joan. Inton madamdaman ton amangan kayo. Umuna kami pay. Sidak langan day ta fried chicken mo, boy. Anya nga iti sidaak, no sidaam day ta sidak. Ala, bayamon boy. Panawan tapay laida dito kusina. Agawaan nyo. Maikat ti ganas ko amangan no makitkitak dagita pa nagrup-rupa yo. Pasensya amundaan, Chichoan. Takas jay at talaga ti ugalid. Wen mama, agtong palaklakta iti kayat ni manang Angie. Tapno awan ti tumaod aparikot. Agan anos ka. Tabarang makapatakder kayon tuumatan iti balayo. Katadan ton bukod jo balay. Awan ton mangpaspasakit iti riknam. Wen mama, dakkel mo ti ornong mi iti bangko. Tatunggal agipaw iti anak yo, idiretsok iti bangko. Kat umdas mat ti matmat gadak kadag iti lakok a merienda. Para iti masapsapol ni boy iti pagadalan. Ken iti share ko para dito balay. Saan ka akaskin ni Angie, agastadora? Tunggal agsweldo, adala tagatangan na aparakan ko ana. No saan abag, sapatos, wano saan, bado. Dayta ti pakaragsakan na, mama. Ay, katnimat nardo, sadot. Day talatan makibarbar ka dater aramiden na, adimat manggad. Adda ngamin panggadan ti asawa na. Isuan nakadependar latan. Awan tinasaya at apagbanagan da no kasta ti aramid. Di damat nga rod dumngag iti pamagbagak. Kasanulaangan ti masakbayan ni Chinky nga anak da. Sapay ko maata makapagpanunot da, mama. Iti kasta, agurnong damat.
Ita kayo lang asumagpat. Di mo pang panunutan ti trabahom dito'y balay. Pasensyakan manang Angie. Inuray ko pa'y nga mintay singirak nga agbayad iti nautang na kanyak kadagiti lako. Nagadupay la arason mo. Jack umanugot a makastrak kayo ita dito'y balay. Awan ita ni mama dito'y balay. Tanapan iti balay ti kasinsin na. Iso nga ita, agyan kayo dito'y ruwar. Anya? Maturog kayo dito'y ruwar. Dita kayon. Manang Angie! Maasi ka kumamat kada kami iti anak ko. Pastrakan na kami. Naglamin dito'y ruwar. Manang Angie! Ala, dito'y kayon balay ko amaturog, Joan. Agyaman kami, Nana. Ay, nagalasmat ti ugali day ta abirat mo, ani Anjay. Akas la kukwa na day ta balay ni Madam Sonia. Idinto ta na ikamkamang laang. Naranggas da kada kami iti anak ko. Ngam agan ano sa klaang, Nana. Diyak kayat tiriri. Agpakumbaba aklatan. Ngam di mo itulok aranggasan da kayo Nang runa tawan mo't mading aramid, Joe. Nana, Ay, nagalas talaga ti ugali ni Anjay. agan ano sa klata, Nana. Imbag tulaangan no makapatakdar kami iti balay mi. Talumasin kami to. Wala. Iti mabiit. Magatang minti dagayo, Nana. Makitam ti inaramid mo. Anya nga ita? Awan agluto iti armusar. Apay ngamin adi mo pinastrak idi rabi ida Joan. Awan bibiyang ko kadakwada. Ala, ingkan ilo katiri daw. Tapno makastrak da. Kat agluto da iti armusar. Si kanti mapan mangilukat no kayat mo. Kunak met abay-bay amlang ida. Ngamin, isuda ti katulong tayo. No awan ni Joan, awan agluto iti kanen tayo. Hoy, Joan, agsukat kay ti kurtina talabaang. Anya ka diter aramidom diti balay? Agtugtugaw ka lang? Idinto ta makipagnanaed kayo lang nga agina? Di ka agdanag manang Angie. Aglaba akto inton bigat. Agluto akpay ngamin iti i-deliver ko ang merienda. Itan, ti panaglabam. Saan mon nga itantan? Manang, saan mat nga emergency dayta? Aglaba akto inton bigat. Ne. Nagpuskol ket din ti rupam? Agbain kamot Gapo ta makipagnanaed kayo lang diti balay ti asawa? Pudno abalay na daytoy. Ngam ipatawid to pay lakan kuana ni mama. Iso nga ita. Kukwa pay laang ni mama daytoy abalay. Kastagayam Pues, alaan yung dagiti bado yung agina, tapumanaw kayo ditoy. Anya? Diyak kaya tikaskan ka diti balay. Natangsit, numawan mo't pagtangsit na. Naimbaglang ang tanalapdak da Joan. Apay payla ang alinapdam. Bayam apumanaw da. Unay kan aya, bakit? Di mo ka di mamiris. Ano pumanaw da? Marigatan kan iti trabaho dito'y balay. Kaya rigan na ti katulong dito'y balay. Isuadimon papanawen. Sa bagay. Ken maysa, dakkel ti maitultulong na dito'y balay. Isu ti agbaybayad iti kuryente. Ken gumatgatang iti pangkusina. Sa bagay. Husto ka. Parigat at tidang nga. Nalablabas pa'y ngam katulong ti pamayakan kwa na. Jinky, inalam ka diti kwartak. Inkabil ko dito'y bulsa ti bag ko. Ngamawan matan. Awan inalalak. Pabasulan nakmanen. Damdamagak laang mat. Awan inalak. Daddy! Daddy! Oh, apay, Jinky. Ni Boy, pabasulan na ka ng tangkaw iti kwartana. Dinamag ko laang mat. Awan tinaktakaw ko a kwartana, Daddy. Hoy, sika, boy. Di mo pagtatakawan ni Jinky, Saan nga agtatakaw ti anak ko? Ayan nantay pagbaot ko. Sige, Daddy. Bautam ni Boy. Tanaglay nga agpabason. Anya? Binaot na ka ni Uncle mo, Nardi? Mami, nagsakit. Apay, adda ka di inaramid mo adakas? Dinamag ko laang mat kan ni Jinky.
No inala na ti kwartak nga ingkabil ko iti bulsa ti bag ko. Hindi kwan. Nagungutan ni Uncle Narding. Kat pinaot nak. Ayan ni Jinky, takasarita. At siguro, Jesselyn na mami. Sige, inak kasarita. Nardo, saan amay parbang tinaramid yo kiniboy? Binaot mo kit din. Oh, anya ngay. Pudnumot gayam nga inala ni Jinky ti kwartana. Tanagpulong pa'y gayam ti salbag nga ubing. Pudno nga inala ni Jinky ti kwartana. Iso asaan arumbang abinaot mo. Panang disiplina ti inaramid ko, mama. Jay anak yo ti disiplinaan nyo. Ngam kasanuyo ngamin a madisiplinaan ti anak yo. Kat di yun to pa'y madisiplinaan ti bagbagiyo. Aniya? Ni Boy, nadisiplina nga ubing. Saan akas iti anak yo? Iso mabalin ka di, Narding. Baliwan yun ti ugali yo. Kat isoro yo jay anak yo itinasayaat akababaling. Anya ti basol ko, tatinong panak manang Angie. Di yo baliktadan ti pasama ka? Saan nga agtatakaw di anak mi? Dayta ka di tinangtong paam kanyak. Gapo tapat siyam ati anak ko ti maditi aramid na. Talaga mat. Awan babain nyo nga agina. Da kayo lang arudon ti makipagnanaad ditoy. Da kayo pa'y titangsit. Apay ka di akas ta ti ugali manang Angie. Di adal kamot iti kunak. Ngam apay akas laawan manaknakam mo. Anya! Sikat awan manaknakam na. Awan babain nyo nga agina. Makipagnanaad kayo lang ditoy. No agsasao ka. Kunamlan kukwam daytoy abalay. Kukwam ni mama daytoy. Saan mo ako kwa? Sikat irumbang agbain. Tada kayo ti maditi aramid na. Gusto daytan, sumardang kayon. Bagbagaan nyo, day tamanugang nyo, mama. Dita kayon. Mabit lang, Angie. Saan ka pa'y apumanaw? Tagsasarita tayo pa'y. Day talaang nalaing amanugang nyo ti kasarita yo, mama. Saan asyak? Dita kayon. Angie! Bayan yung mama. Awan denggan na asaw. Gapo ta isulaang ti husto ti aramid na. Joan. Di kay agdanag, mama. Makaano sa ako. Mama, itad yun kanyak dito abalay. Tako na yung atawidag to. Wan, ngam saan pa'y nga ita? Kaanon to pa'y ngay? Into nagbalbaliw kayon nga agasawa. Nang runakan ka. Mama, Awan panggadam. Kat day tala makibarbar ka dati aramidam. Kasanulaangan ti biyag yun o kasta. At dangagpay so trabaho ni bakat mo. Ngam di namat amo asalimot-motan ti sweldo na. Kaadwan ani Joan ti aggas-gastos para iti kusina. nagadumatan nga ibagbagayo. Kanjak magustuhan ti ugali yung agasawa. Saan anasaya at ti panakilangin nyo kada Joan? Anya nga ron ti kayat yung mapasamak ita, mama. Pumanaw kayo dito balay. Anya? Kukwak pa'y laang dito abalay. Iso nga awan karbengam nga reklamo. Ay, sana da kami ti papanawan nyo, mama. Nudikat da Joan. Tapnoan niya. Tapno siya ti pagbalinan nyo ababawnan. Ha? Katurayak ngagbalbaliw ka. Sakbay nga ipatawid ko kan ka to'y balay. Nagrigat mo ti kastoy. Marigata nak asyakla amin nun ti aggunay. Di ka nagreklamo. Syakla nga rodon ti mangmanggad. Trabaho pa'y amin dito balay. No apay ngamin nga imanugot ka apapanawon na ni mama iti balay yo. Anya nga iti maramidak. Kat balay namat dayjay. Agtrabaho kamot Nang runa tagababang tayo. Gastos ko la aminan. Awan masapulak at trabaho. Simple lang daytoy pinatakderyo abalay. Ngam na pintas. Wen mama. Naimbag laangan tanabi iti pan nakalpas na. Kat mabalin min ti umakar. Ay,
Panawandak gaya mundi tabalay. Mama, agin nasidag tayo laeng. Iso nga awan pagdanagan nyo. Awan ang trabaho, Nardo. Naikata ko ni di opisina. Naamuanda nga ada na dispal ko a kwarta. Kasan daytan? Kasanon ti panagbiag tayo? Sapay saan akayat ni mamang agsubli tayo di balay na? Agsapol ka iti panggadam. Sadot kamot ita. Ngamno di ka agsapol iti kwarta. Agsina talaangan. Uray si ka agsapol ka mat iti panggadam. Agsapol ta adwa No kumat ada panggadam. Sa anak kumamot anak kadispal ko iti kwarta. Jakmat imbaga akasta ti aramidam. Basta agsapol ka iti panggadam. Tano saan? Agsina talaangan. Sige mama, agmerienda tayo diti paraangan. Nangisagana ak iti merienda tayo. Lola, isaganak ti Diyos yo. Agyaban na, Apo. Eh, Atoy, Lola. Agyaman na, Apo. Sige mama, ramanan nyo day talinutok apansit. Nasingpat ka, Joan. Nasaya at ka tao. Saan akas kini Angie? Naglablabos. Ngamanya nga ita tinapasamak iti biagda. Mama, Ipanakil na ka ti anak ko. Kat gaputan na sayaat ka. Agsingsingpot mat ijay abroad. Kat igagaad na tagtrabaho para kada kayo. Joan, inturturod ko ti imay. Tabarang gumatang ka iti lakok at tinapa. ha? Wen gumatangak. Imbag ka pa'y. Nagsaya at tibiyag mo. Naasi ti Diyos kada kami, manang Angie. Kaya't mo asawan. Awan asi ti Diyos kada kami. Iso amarigrigat kami unay itan. Naasi ti Diyos iti asino man, manang. Imbag ka pa'y. Awan pagparparikutam. Namsyak. Aging ga ita. Awan pa'y lapanggadan nila kay ko. Iso talagang agparikutak. Iso akas to'y latan tibiyag mi. Nang runa pa'y tanaikatak iti trabaho. Natangigak idikan ka. Ngam apalan ka itan. Taadayo anasaysaya at tibiyag mo. Naasi ti Diyos kada kami, manang Angie. Saya atam ti panakilangan mo iti asino man. Di ka agranggas ken mang pasakit. Di ka agaramid iti pakadadaulan tinagan mo, tapno naragsak ti panagbiag mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagdarabay na inbag nga oras kada kayo amin.